Lindi 3 oktob. Bonzour e bon revey a zot tou. E se matin, nou lir dan Sin Lik, sapit 17, verse 25 a 37. Enn dokter lalwa vinn get Zezi pou met li dan piez. Li dir li, "Met, ki mo bizin fer pou gagn lavi eternel?" Zezi dir li, "Ki finn ekrir dan lalwa? Ki to lir?" Li reponn, "To bizin kontan Lesegner to Bondie ar tou to leker, tou to lam, tou to lafors, tou to lespri e to prosin kouma tomem." Alor Zezi dir li, "To finn bien reponn, fer sa e to pou gagn lavi." Me kouma dokter lalwa ti anvi montre ki li enn dimoun drwat, li demann Zezi, "Be kisannla mo prosin?" Zezi reponn, "Enn dimoun sorti Zerizalem, li ti pe desann Zeriko. Bann voler atak li, kokin tou seki li ena, zot bat li, zot sove e zot les li demi-mor lor sime. Par sans, enn pret pas par la, me letan li trouv li, li pas lot kote, li ale. Parey kouma enn Levit, letan li trouv li, li pas lot kote parey. Me enn Samaritin ki ti an vwayaz, ler li ariv pre ar sa dimoun la, e kan li trouv so leta, so leker fer mal. Li al get blese la, li fer enn pansman e li vers delwil ek divin lor so dimal. Lerla li met blese la lor so prop bourik, li amenn li dan enn ti lotel e li kontigne swagn li. Landime, li tir larzan dan so pos, valer de zourne travay, e li donn propriyeter lotel la. Li dir li, 'Okip li bien, e ninport ki depans to fer anplis, mo pou ranbours twa letan mo retourne.' Dapre twa, kisannla parmi sa trwa la finn azir kouma enn prosin pou sa dimoun ki voler finn atak li la?" Dokter lalwa la reponn, "Be, dimoun ki finn pran li kont la." Zezi dir li, "Ale, fer parey twa osi." Anou aklam sa bonn nouvel la. Ala enn dokter lalwa ki ankor enn fwa vinn poz Zezi kestion pou met li dan piez. Devan so kestion, Zezi pa reponn li direkteman, me li poz li enn lot kestion an retour. Ki ekrir dan lalwa? Dokter lalwa la reponn, "To bizin kontan Bondie avek tou to leker, tou to nam, tou to lafors e avek tou to lintelizans, e to prosin kouma tomem." Tre souvan, devan bann kestion ki dimoun poz zot, ofon, zot ena larepons. Lafason ki Zezi prosede montre nou klerman ki sa dokter lalwa la, li ti ena repons a so kestion. Nou bizin fer atansion aski parfwa nou pa pran plas e donn enn repons toutfet a lapersonn ki anfas de nou, san ed li pou diserne e pran limem so desizion. Par exanp, si enn madam vinn get ou e li dir ou, "Mo mari move." Si kouma li dir ou sa, ou dir li, "Be, kit li ale, ki to pe atann?" Ou finn fini desid pou li. Alor ki li kontan so mari e li anvi ofon de limem, li anvi sanz so prop fason de fer pou amelior lasitiasion. Kan sa dokter lalwa la ti trouv repons a so prop kestion, setadir kontan Bondie ek to prosin parey kouma tomem, Zezi ti invit li met so repons an pratik. Savedir, pa zis dir mo kontan Bondie e negliz to prosin. To finn bien reponn, Zezi dir li, ale, fer parey e to pou gagn lavi. Me dokter lalwa la, li ti anvi zistifie li e li fer koumadir li pa kone kisannla so prosin. Se vre, mo bann frer, mo bann ser, li kapav arive ki nou investi boukou letan dan bann aktivite reliziez. Nou pas boukou letan dan lapriyer ek louanz, seki biensir bien inportan. Me kan bizin nou pou okip nou prosin ki dan lapenn, nou pena letan. Oubien linvers, nou bien angaze dan lesosial, me pratik reliziez, lapriyer, tousa, pa gagn letan. Kontan Bondie, se kontan to prosin, e kan to kontan to prosin, to pe kontan Bondie. Kouma dir Zezi, se enn sel e mem komannman. Kisannla ki mo prosin? Zezi pou fer Zezi pa pou fer enn long diskour de moral a sa dokter lalwa la. Li pou dir li, kouma dir, be, to konn sesi, to konn sela, to kone koumsa ki bizin fer, to bizin fer sa, to bizin fer sesi, fer sela, tralali, tralala. Non. Sinpleman, Zezi rakont li enn zistwar pou fer limem trouv so repons. E nou tou konn zistwar bon Samaritin. Alafin, Zezi pou demann li ki li panse, ki li dir lor so kestion li ti poze o koumansman pou li zistifie li. E limem, li reponn a so prop kestion. E tou sinpleman, Zezi pou invit li a fer parey. O debi, dokter lalwa la ti vini avek lintansion pou met Zezi dan enn piez. E alafin, limem, li finn pieze. Limem, linn piez li. Samem dir ou, pa fouy trou pou ou kamarad, ou mem kapav tom ladan. Kouma dan levanzil de lom ris de dimans davan, pov la ti devan ou laport e ou pa trouv li. E pourtan, Zezi e prezan dan tou nou bann frer ek ser ki nou ignore, ki nou fer tou kalite mizer akoz zot pov ou zot pa parey kouma nou. Si ou finn konpran, ale, e ou osi fer parey. Bonn zourne a zot tou.